Npaj, los yog kuv xav tooj koj hais tias koj tus nkauj me nyuam txiv no na koj puas tau paub na? Kuv yeej paub txij li koj haus npias muab siab tuaj mus. Npaj, koj ua dab tsi li koj? Txhob nyuaj siab, lawv haus npias kom koj, tus nkauj ces khaws coob coob na. Phooj ywg Cawv, koj thiaj daws tau kuv txoj kev nyuaj siab. Hluas nkauj mus yuav txiv lawm chim siab ua luaj no. Haus kom tuag kiag mus thiaj tsis nco koj los tus hlub. Zaum no tau nyiaj lawm, yuav coj yuav tsis. Ub, lawv nyob tim sab. Yawg, koj li nyiaj kuv tsis yuav los, kuv mus lawm na. Tos saib tso seb. Ub, niag tiam niag dej muag sab, cas ua rau kuv xiam lav tas li twb tsis pom kev li. Ub, tas li lauj. Ua li cas kuv nyiaj tsawg luaj ntshe tsis txaus yuav pib nyob hoom pob. A tsis ne, tus npawg, koj li nyiaj poob los koj li nyiaj. Hoom huaj hoom lub ncaws tawg. Kuv tos ib tag kis no tsis pom tuaj ne. Khwb, wb tuaj lawm. No wb yuav muab koj xa mus lawm dab teb, neb heev ntiam rau kuv qab los. Koj yuav mag kuv lub nrig lauj xeeb. Niag ntsej muag koj tsis ncaj ncees lawm. Yawg hlob koj puas ua cas tsis txhob ntshai sawv los kuv mam rub nws kom nws rov qab los. Ua ncaws tag auj cab. Niag ntsej muag koj heev kawg puas yog? Koj yuav mag lub muag nplej them hauj sam na. Lub ncaws tsis muaj duab ntxo. Lub ncaws qaum ntuj. Hoom huaj hoom lub ncaws tawg, yooj txias lub ncaws tawg. Los koj sab lawm, koj nyob qhov no, kuv mam li mus muab niag ntsej muag tod tua pov tseg. Koj yuav mag kuv lub tes taw yaum tshum no. Koj yuav pom kuv cov tes taw npau xab li yaj yaj. Xauj li cov tub ntsuj qaug cawv yaj. Koj yuav pom kuv cov tes taw nplej them lub tswm, nplej them lub tswm. Lub nrig yaum tshum yaj. Maj mam mus yawg, tsam yawg tod pom wb lawm, maj mam na, wb ces ua lub nyuag quav txias xwb na, saib zoo tom ntej maj mam. Neb xav tias kuv tsis pom neb ua kom neb txhaj qab. Yawg, ua qe ib sab qhov muag ncaj tshaj yawg, wb tsis khaws kuv tawv los zaum no nej pom lawm. Ob niag ntsej muag ntawd nyob qhov twg lawm ne, mus nkaum qhov twg lawm cas mus ntshe tsis pom li ne, nyob qhov twg ne, nyob qhov twg ne, cas tsis pom li ne. Ua nyob tom sav yog. Nram hauv paus loj 525, cia li xa neeg tuaj pab kuv tam sim no. Koj tua mas koj saib nws lub taub hau tua xwb yog. Raug kiag kuv qhov chaw lawm, zaum no ces kuv tuag lawm.